Aprende inglés con Caperucita Roja. Parte 2, narrada una vez en español, y una vez en inglés. Learn English with Little Red Riding Hood. Part 2. Narrated once in Spanish, and once in English. Había una vez una adorable niña. Once upon a time, there was an adorable little girl. Que era querida, por todo aquel que la conociera, pero sobre todo, por su abuela. Who was loved by everyone, who knew her, but most of all, by her grandmother. Y hubiera hecho cualquier cosa, por la niña. And she would have done anything, for the girl. Un día, su abuela le hizo una capa roja, con una caperuza. One day, her grandmother made her a red cape, with a hood. Que le quedaba tan bien, que ella nunca quería usar otra cosa. That suited her so well, that she never wanted to wear anything else. Y por eso, todos la llamaban, Caperucita Roja. And that's why everyone called her, Little Red Riding Hood. Un día, su madre le dijo. One day, her mother said to her. Ven, Caperucita Roja, la abuela está enferma, y débil. Come, Little Red Riding Hood. Grandma is sick, and weak. Llévale esta canasta. Dentro hay una botella de vino, y un pastel. Take her this basket. There is a bottle of wine, and a cake inside. Pero recuerda, ve derecho, a la casa de tu abuela. But remember, go straight, to your grandmother's house. Y no hables con extraños, en el camino. And don't talk to strangers, on the way. Ten mucho cuidado, cuando entres en el bosque. Be very careful, when you go into the forest. Y cuando entres en su dormitorio, no olvides decirle, buenos días. And when you go into her bedroom, don't forget to say, good morning. No te preocupes, haré bien todo. Dijo Caperucita Roja. Don't worry, I will do everything right, said Little Red Riding Hood. La abuela vivía lejos, en el corazón del bosque. Grandma lived far off, in the heart of the forest. Cuando Caperucita Roja llegó al bosque, el lobo salió a su encuentro, y le dijo. When Little Red Riding Hood reached the forest, the wolf came out to meet her, and said, Buenos días. ¿A dónde vas tan temprano, Caperucita Roja? Good morning. Where are you going so early, Little Red Riding Hood? El lobo parecía amigable. Hola. Dijo ella. The wolf seemed friendly. Hello, she said. Voy a casa de mi abuelita, y tengo prisa. I am going to my grandmother's house, and I am in a hurry. ¿Y qué llevas en tu canasta?
And what are you carrying in your basket? Pastel y vino. Ayer fue día de hornear. Cake and wine. Yesterday was baking day. Así que mi pobre abuelita enferma, va a tener algo bueno, para fortalecerse. So my poor sick grandmother is going to have something good to make her stronger. ¿Dónde vive tu abuelita? Where does your grandmother live? Su casa está bajo 3 grandes robles. Her house is under the 3 large oak trees. El lobo pensó para sí mismo. The wolf thought to himself. ¡Qué criatura tan tierna y joven! What a tender and young creature. ¡Qué buen bocado, y será más sabroso que esa viejita! What a nice mouthful, and she will be tastier than that old woman. Si me apuro, hoy comeré muy bien. If I hurry, I'll eat very well today. El lobo quería llegar a la casa de la abuela antes que Caperucita Roja. The wolf wanted to get to grandmother's house before Little Red Riding Hood. Entonces, caminó un rato con Caperucita Roja, y luego le dijo. So, he walked for a little while with Little Red Riding Hood, and then said to her. Mira todas estas flores hermosas, que crecen en el bosque. Look at all these beautiful flowers, growing in the forest. ¿Por qué no recoges unas, para tu abuela? Why don't you pick some, for your grandmother? Caperucita Roja levantó sus ojos. Little Red Riding Hood raised her eyes. Y cuando vio los rayos del sol danzando aquí y allá, entre los árboles, pensó. And when she saw the sunbeams dancing here and there, between the trees, she thought. Supongo que podría llevarle unas de estas flores frescas a mi abuelita. I suppose I could take some of these fresh flowers to my grandmother. Buena idea, dijo Caperucita Roja. Good idea, said Little Red Riding Hood. Mientras tanto, el lobo corrió directo a la casa de la abuelita, y tocó a la puerta. Meanwhile, the wolf ran straight to the grandmother's house, and knocked on the door. ¿Quién es? Preguntó desde la cama la abuelita. Who's there? Asked the grandmother, from the bed. Soy yo, abuela. Contestó el lobo, imitando la voz de Caperucita Roja. It's me, Grandma. Answered the wolf, imitating the voice of Little Red Riding Hood. Abre la puerta, por favor. Open the door, please. Empuja la puerta, no está cerrada. Gritó la abuelita. Push the door, it is not locked.
called out the grandmother. Estoy muy débil, y no me puedo levantar. I'm very weak, and I can't get up. El lobo abrió la puerta. The wolf opened the door. Y sin decir una palabra, se fue directo a la cama de la abuelita. And without saying a word, he went straight to the grandmother's bed. Y se la tragó de un bocado. And ate her up, in one bite. Y enseguida, se puso ropa de ella, se metió en la cama, y cerró las cortinas. And then, he put on her clothes, got into her bed, and drew the curtains. Al poco rato, Caperucita Roja, sosteniendo un bello ramo de flores. A little while later, Little Red Riding Hood, holding a beautiful bouquet of flowers. Llegó a la casita, bajo los tres encinos. Arrived at the little house, beneath the 3 oaks. Se sorprendió al encontrar la puerta abierta, y entró en el dormitorio. She was surprised to find the door open, and she went into the bedroom. Su abuela, se veía muy extraña. Her grandmother looked very strange. Ella gritó, Buenos días. pero no hubo respuesta. She called out, Good morning. But there was no answer. Oh, abuelita, qué orejas tan grandes tienes. Dijo ella. Oh, Grandma, what big ears you have! She said. Son para oírte mejor, cariño. Fue la respuesta. The better to hear you with, my darling. Was the reply. Pero abuelita, qué ojos tan grandes tienes. Dijo ella. But, Grandma, what big eyes you have! She said. Son para verte mejor, mi querida nietecita. The better to see you with, my dear little granddaughter. Abuelita, qué brazos tan grandes tienes. Grandma, what big arms you have! Son para abrazarte mejor. Dijo el lobo. The better to hug you with. Said the wolf. ¿Y qué nariz tan grande tienes? And what a big nose you have! Es para olerte mejor. The better to smell you with. Abuelita, qué boca tan grande tienes. Dijo Caperucita Roja, muy asustada. Grandma, what a big mouth you have! Said Little Red Riding Hood, very frightened. Para comerte mejor. The better to eat you with. El lobo saltó de la cama, y se tragó también a Caperucita Roja. The wolf jumped out of the bed, and swallowed up Little Red Riding Hood, too. Entonces el lobo decidió hacer una siesta,
se acostó en la cama, y empezó a roncar. Then the wolf decided to take a nap. He lay down in the bed, and began to snore. Un cazador, alertado por los ronquidos, y se acercó hasta la casa. A hunter was alerted by snoring, and approached the house. Y pensó, ¿cómo ronca la viejita? And he thought, How the old woman is snoring. Voy a ver si necesita alguna ayuda. I'll see if she needs any help. Entonces ingresó al dormitorio, y cuando se acercó a la cama, vio al lobo tirado allí. So he went into the bedroom, and when he approached the bed, he saw the wolf lying there. Así que te encuentro aquí, viejo pecador, dijo él. So here I find you, you old sinner. He said. Hacía tiempo que te buscaba. I have been looking for you, a long time. Y ya se disponía a disparar su arma contra él. And he was just about to fire his weapon at him. Cuando pensó que el lobo podría haber devorado a la viejita. When it occurred to him that the wolf might have devoured the old woman. Y que aún podría ser salvada. And that she still might be rescued. Tomó unas tijeras, y empezó a cortar el vientre del lobo durmiente. He took a pair of scissors, and began to cut open the belly of the sleeping wolf. En cuanto había hecho 2 cortes, vio brillar una gorrita roja. When he had made 2 snips, he saw a red cap shining. Y entonces, hizo 2 cortes más, y la pequeña niña salió, gritando. And then, he made 2 snips more, and the little girl sprang out, crying. Yo estaba tan asustada. Qué oscuro estaba dentro del lobo. I was so frightened. How dark it was inside the wolf. Y enseguida, salió también la abuelita, vivita, pero que casi no podía respirar. And then, the grandmother came out as well, alive, but hardly able to breathe. Caperucita Roja trajo muchas piedras, con las que llenaron el vientre del lobo. Little Red Riding Hood fetched many stones, with which they filled the wolf's belly. Y luego lo cosieron. And then, they sewed it up. Cuando el lobo despertó, quiso correr, e irse lejos. When the wolf woke up, wanted to run, and go away. Pero las piedras estaban tan pesadas, que inmediatamente cayó muerto. But the stones were so heavy, that he immediately fell down dead. El cazador le quitó la piel al lobo, y se la llevó a su casa. The hunter drew off the wolf's skin, and took it home. La abuelita
comió el pastel, y bebió el vino, y se reanimó. The grandma ate the cake, and drank the wine, and revived. Caperucita Roja le contó a su abuela lo que había sucedido. Little Red Riding Hood told her grandmother what had happened. Me aparté del camino, para recoger algunas flores para ti. I went off the path, to pick you some flowers. Creo que aprendiste la lección. Dijo su abuela. I think you learned your lesson, said her grandmother. Solo me alegra que las dos estamos a salvo. I am just glad we are both safe. Y desde ese día, Caperucita Roja siempre recuerda los consejos de su madre. And ever since that day, Little Red Riding Hood always remembers her mother's advice. Y nunca se aparta del camino, ni se detiene a hablar con nadie. And never strays from the path, or stops to talk to anyone. Cuando va a visitar a su abuela. When she goes to visit her grandmother.